Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, añí onorár bái Robiul Alom. Te alhamdulillah, zennákkan añára bídiyo tuillílam maiyafuaibálla ziya. Te duwá zerfua, eggúa murubbi, te añár hála. Te alhamdulillah, aziya añára enggúri fori táikki dé. 3-4 bosór óigiyoi dé, zerfuain gór goillé dé, baf morigiyoi dé, aziya ho bosór óiye dé, fuaindór baf morigiyoi dé? 3 bosór óigiyoi goi. Te alhamdulillah, 3 bosór óigiyoi goi dé, tará eggúa 1000 thiañ endilla bañra thiañ no diké ziya. Bañra thiañ dikkó no hono, hála, sói gorí hoó né? No dikó. Aziya Insaniyot TV channel, Insaniyot TV channel olla bóli aziya hodukkún thiañ asó ziya. Ere 1 lak thiañ thiañ, samano 20, 50, 20,000, 30,000 thiañ foijjonto samano asé. Te alhamdulillah, za hás gorí ore aziya hono onoráre yián hoiddé no, Insaniyot TV modot gorón hoiddé no. Te alhamdulillah, aziya zodi Mastor Nurul Kamal sábe, Indiyar Mastor Nurul Kamal sábe zodi Insaniyot TV channel hoi eggúa channel no kúlito, aziya edukkún thiañ no faito, añár hála ibáye ya eggúa zerfua ba biya di no faito. Sóiyi né yián? Sóiyi né, sóiyi né? Sóiyi, sóiyi. Te aziya hás gorí ore beca beci dua, báiyain ókkol, hás gorí ore Insaniyot TV channel Mastor Nurul Kamal sáb zennú asé, enolla beca beci dua gorí, añáre hámica dua gorí, onorá beggúne dua goríban. Incállah. Kiyólla hoilé onorá só, aziya zerfua eggúa gór goillé dé 2-3 bosór ói zargói. Hono ekkán mac, hono ekkán, hono báiyain de enná hoó dé 500 thiañ lo, 1000 thiañ thiañ lo, 500 thiañ thiañ lo, hono báiyain de ki no hoó, modot no goré. Hono goijjé no bú? No goré. No goré. Aziya alhamdulillah, Insaniyot TV channel eggúa zenná Mastor Nurul Kamal sáb hoiyóre, te íbar hañsé ekkán añára bídiyo dilam dé ki hoiyóre, aziya duwá zerfua loi, eggúa burá maa loiyóre bicí duk far, biya cádi di no farir. Hénku hoiyóre íbar zettót ekká request gorí bídiyo di, alhamdulillah, aziya só, eggúa endilla báiyain asé dé, Malaysia eggúa báiyain táiyore zendilla bóin eggúa biya dé, aziya yó añár bóin ibáye héndilla gorí zerfuain biya di faribó. Te yíanolla añára hámica Insaniyot TV channel Mastor Nurul Kamal sábolla beca beci dua gorí. Te onorá yó ekká beggúne dua goríban. Incállah. Kiyólla hoilé aziya só onorá, Insaniyot TV channel hálot só aziya onorá. Aziya 2-3 dinor bútore 1 lak thiañ zodi goni di farer hoilé, aziya hondilla faida goijjé báiye, hondilla faida goré. Tobu one ekká dua gorí né? Dua gorí, dua gorí. Ze báiyain de modot goijjé, hé báiyain de dua goríbi. Aziya hono hás gorí hono Insaniyot TV channelor cúkuriya goríba, onorá guccá no óiyo, onorá modot goródde yíanolla, híbar mehénnotor zoriya onorá farodde. Entóle endilla eggúa añár hála fori táikke dé, Malaysia ttí, America ttí, Australia ttí báiyain de hono hoi no fare. Aziya Mastor Nurul Kamal sábe zettót onorár montí diyé, te aziya báiyain de saiyóre zuhazuk goríyore onorá di faror. Te alhamdulillah, beca beci cúkuriya báiyain ókkol, onorár beca beci cúkuriya. Te onoráttí hás gorí ze báiyain de modot goijjó, añár hála ibálla, onoráttí zodi hono ekkán dilor mazé ocánti lagilé, añár nombor di híyanor mazé, ar añárar moloi sábe bicí añár fúañti sáñt diyé. Toi hás gorí ore onoráttí zodi hono ekkán dilor mazé ferecan lagilé, añáre báiyain de duwá tinná báiyain de añáre yó diyé thiañ foicá, añí yó dóri áte áte aní bídiyo di. Te alhamdulillah, añí kessú aní aní bát áte bídiyo di, óbu hono tuáñttú thiañ magi nái. No magi. Ar kessú báiyain de aiyóre fúañr kuare saiyóre, hálot gán saiyóre, aiyóre di giyói áte áte. Te onoráttí zodi hono báiyain de modot goijjó de, báiyain de zodi onoráttí zodi ferecan dilor mazé, añí eggúa thiañ di foóñse no foóñse, hono no de né, engori dilor mazé ocánti lagilé, abar ó dóri añár nombor ibálla zuhazuk gorí onorá manúic di feçai faribá. Ar onoráttí di feçaitó mon no hoilé, mani añár nombor loi zuhazuk goittó mon no hoilé, onorá Kutufalong Camp 5 Mudussara. Te onorá e bídiyo gán daháile ó ze fade gór gán dahái dibo. Te onorá aiyóre sek sai faribá. Te onorá bú hás gorí ore ebá hín ezzone modot goijjé de no, beggúne maincé modot goijjé. Te hás gorí ore ekká dua goríbi né tarallá dilo. Te ekká gorí hámaka kiyólla hoilé aziya e thiañ gín diyé de tui dán gorí hái no félais. Te cúndor tui kessú daba ocúd gorí ar zerfua bakká cúndor biya di félai goi. Te tui kúci óiye né ferecan óiye? Base de hín ar uggúa asé de rakíc né. Te tui kúci óiye né? Te dua goríbi né ekká tarallá? Dua, dua, cúkuriya tarallá, alhamdulillah. Te báiyain ókkol hás gorí añár hála ibá de ben mikká ói giyói. Ben mikká ói giyói aziya Insaniyot TV channel Mastor Nurul Kamal olla bóli endilla ekká ham ói giyói de, acanok mazé. Acanok mazé ekká ham ói giyói de, kiyólla hoilé 1000 thiañ no diké de mani aziya edukkún dikké far, mani yar dilla mikká ói giyói. Te onorá ekká dua goríba, te añára ekká dua goijjum. Te hás gorí ore Insaniyot TV channel olla añára hámica dua gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.